Mungkin ini penjual mie karet paling legend di daerah Serpong, Tangerang Selatan. Dengan porsi yang melimpah dan topping ayam kampung, mie ayam ini sudah berdiri 20 tahun dan sudah banyak pelanggannya. Di sini ada juga topping telur muda, ati ampla, pangsit, dan bakso. Harganya untuk satu porsi mulai dari 30 ribuan. Tapi menurut gue ini udah mengenyangkan banget sih. Buat kalian yang suka dengan tipe mie yang tebal, padat, dan kenyal, kalian bakal suka dengan mie ini. Cita rasanya lebih ke gurih dan bumbunya tuh nempel banget sama mie-nya. Pokoknya mantep lah guys. Nih buat kalian yang ngiler bisa langsung aja kesini ya.